tsiku ndi tsiku, sabata ndi sabata, chaka ndi chaka timakhala kumva maripoti osiyanasiyana kunena kuti dera lakuti mnyamata kaya bambo kaya mayi wazichotsera moyo. Mavuto osiyanasiyana, zifukwa zosiyanasiyana zimene zawachitisa bambo amenewo kunena kuti achotse moyo, zachitisa mayi amenewo kuti achotse moyo, zachitisa mnyamata amene kuti achotse moyo. Ndikudziona kuti inu ndine timakhala tikudabwa kunena kuti koma nchifukwa chani afika potero, kapena ena timakhala tikudziona kuti mwina achita chifukwa cha izi. Munjira ina tinene kuti nkhani yochotsera moyo ndi nkhani imene ili yovuta kwambiri pakati pa ife athu, chifukwa kuti pamene munthu achotsa moyo wake anthu amadera nkhawa, timakhala tikukamba zosiyanasiyana kuti bwanji sanamuuze nzake, bwanji sanatere. Koma chilipo chinthu chimene chimakhala chanchititsa munthu nena kuti achite zimenezi. Pamakhala pali vuto lalikulu limene lanchititsa munthu nena kuti apange zimenezi. Mental health kapena kuti thanzi la m'maganizo ndi chinthu china chimene anthu fe timayenera kumachiyang'ana kwambiri ndi chidwi kunena kuti chifukwa chani anthu akumakhala ankhawa, chifukwa chani anthu akumafika pochotsera moyo. Ndiye mafunso akhalapo osiyanasiyana, akatswiri osiyanasiyana akhala akufunsidwapo kunena kuti zimakhala motani. Ine pano ndakutengerani pamalo amene anthu akupemphererapo mpingo wa Akaphiri. Uli ndi msonkhano malo ena amene akulimbikitsana mawu a Mulungu. Ndiye ndaona kuti nchifunikira kwambiri tikhale pakati pa anthu amene amakhala kuwerenga mawu kuchokera m'Baibulo, anthu okhulupirira Mulungu wakumwamba. Ndimve kunena kuti pamene anthu asonkhana malo amodzi, pamene anthu akutchula dzina la Mulungu wakumwamba, pamene anthu akupemphera, kodi akasonkhana amatengapo bwanji gawo kuonetsana kuti anthu amene asonkhana nawo, anthu amene amasonkhana nawo nthawi zonse akukhala anthu ndi thanzi labwino. Ine ndikhena ndisavala kuchokera ku V&V Media Solutions TV. Tiye ndikhale limodzi pamene tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akupezeka mu mpingo. Nkhani yake ndena kuti mpingo kuonetsa bwanji nena kuti tichepetse chiwerengero cha anthu amene akuzichotsera moyo. Ndiye choyambirira tiyambe ndi kumva kunena kuti kodi vuto la thanzi la m'maganizo anthu amalimvetsesa motani. Mazindikira kuti munthu umene anapangidwa magawo angapo, thupi physically, komanso mentally imene mukamba za maganizo, komanso spiritually, kuzimu. Ukhoza kumwina kupyolera pamene pa ma social aspects amene munthu amakhala nawo. So kamakamba za mental health ine kumvetsetsa kwanga ndi kumeneko kunena zoti kwambiri tikuchita ndi maganizidwe, makamaka kuti munthu uyu akukhala wankhawa kapena sakukhala ndi nkhawa. Kwambiri ndimamvetsetsa kuti nkhani yake imagonera pamenepo. Nkhawa zozibwera mu njira zosiyanasiyana, komano ndithu kumvetsetsa kwanga ndimamvetsetsa choncho. Tikati mental health ndithu kamba nkhani ya ubongo, mini thanzi la m'maganizo kapena mu ubongo. Zinthu zimene munthu amaganiza, zinthu zimene zili mu ubongo wa munthu pakupita kwa nthawi ngati zikusungidwa kwambiri zimatuluka. Ndifo choti zatuluka kunja zimakapanga affect kaonekedwe ka munthu, zimakapanga so affect mmene munthu amachitira muzochitika ngati khalidwe ndi zina zotero. Mukhozo nditsimikiza inu kuti azibambo komanso achinyamata ambiri akhala akudzichotsera moyo chifukwa chonena kuti akanika kusunga zinthu zimene amasunga m'maganizo akani nkhawa, akandi kudandaula kosiyanasiyana. Ndifo choti akanika kuzitulutsa zinthu zija zimakhala zili mkati mwawo, zikuwasowetsa mtendere, akusowa chiyembekezo, amaona kuti palibe njira ina yoposaso kungodzichotsera moyo. Chifukwa choti pamene munthu ulibe mtendere, pamene munthu ukusowa chiyembekezo, ukuona kuti palibenso china chilichonse chimene ungachite, umafika no point yonena kuti palibenso chinthu chimodzi chokhalira ndi moyo. Tamva mmene anthu afotokozera mmene amamvera tanthauzo la thanzi m'maganizo. Monga mmene ndinena kunena kuti tikhalano tikufunsa kunena kuti kodi udindo wa mpingo ndotani kuonesana kuti anthu akumakhala ndi thanzi m'maganizo, kapena ngati akumana ndi nkhawa zosiyanasiyana akumaonesa bwanji kunena kuti anthu sakumafika pozichotsera moyo, anthu amene akutumikira nawo kamene akusonkhana nawo limodzi makachisi osiyanasiyana. Nditiyambe ku department ya achinyamata. Achinyamata mu mpingo ali ndi department yawo imene amakhala akukumana kuchita
activity osiyanasiyana, zochitika zosiyanasiyana. Mkatikati mwa zochitika zimenezo tione kunena kuti amachita zotani kuonesana kuti akulimbikitsana wina ndi nzake, chifukwa tikaonesetsanso tikuona kunena kuti mchitidwe umenewu ozichotsera moyo ukuchulukira pakati pa achinyamata akuchita motani pa nkhani imene yokhuza kuchepetsa mchitidwe umenewu womazipha mu mpingo, akuchita motani. Ana amene wawa amayambira zaka 10 kufika 15 ndi ana amenenso ali oti kukanika kuwakhonza bwinobwino kagazidwe kwawo kusogolo kwatha kuzakhala wonongeka. Ndiyeno ana amenewa akabwera ku chechi timathandiza. Takuona mwana wina wakhumudwa umapita ukamfunsa bwanji ngati zili za ku sukulu umatha kumunyengera mwana uja kuti akufotokozere. Ngati ili nkhawa ya ku nyumba umathanso kumunyengera kuti akufotokozere kuti chikuvuta ndi chani. Ndi pali ana ena oti amabwera ku chechi kuja ayambana ndi anzawo za ku sukulu ngakhale ku nyumba, ma brothers ma sisters amakhaso ndi nkhawa. Ndi ana aja tikatenga ku chechi kuja timafunsa bwinobwino chimene chavuta, kenaka akatifotokozera timapeza njira yowathandiza. Tikaona zoti ifeza tivuta timathawuza ma elders, komanso timapita ku nyumba kwa mwana uja kwa kholo lake kafotokozera maganizo a mwana amene akudandaulira kuti tikamve mbali ya ku nyumba kuja. Tikapanga zimenezozo timakhala kuti tikuwathandiza mmene angakulire anawo mu nzeru ndi kaganizidwe kawo. Mwina zambana zake mmaziwa maejera ama 50 andovuta, takhala zoti mwina wina amafuna akatsikana, wina apeza zoti wina walola wina amapeza zoti amba maudani osazika bwino. Ana awa timatha kuwathandiza. Makanseling amakhala ambirimbiri oti timathandiza pafupi mwina pamwezi paja kawiri ma Sundays timatha kuwathandiza kuti asamakhale ndi zibweza dakali achichepere zitha kuononga sogolo lawo, chifukwa choti munthu oti ali 15 years makasi ake atha kukhala standard 8 mwina form 1 ndi timoza tupanga chibwezi mwana ali wachichepere amaonongeka nazo. Pokhale na achinyamata wani chimene chimapangitsa zoti achinyamata ambiri azizipha. Wani makhazi oti mwina boyfriend wako wakukhumudwitsa kandi girlfriend wako wakukhumudwitsa, umangwene zoti ukangozitani ukangozipha. Komanso makhazi oti wala kwa mayeso ananga ine nditani mayeso ndatani mayeso ndalephera kwathu kuja kuganizaso kwathu kuja namene kulili muja akava zoti ndalephera mayeso zikhala bwanji ndi umangoganiza zoti ukazitani ukaziphe. Komanso mwinaso nthawi zimene makhala peer pressure azakomene apangira zinthu kuona anzanga makamaka ife atsikana zangayi ali ndi easy. Ineso ndifuna ndifikire pati ndifikire mmene popo. Ndi zimene zisi zingathenso kuti mangitsa zoti ife achinyamata kwambiri zitani tiziphe. Atsogoleri mpingo amayika zinthu zosiyanasiyana zimene zimatimangitsa ife achinyamata kuti tipewe kuti samaziphe. Choyamba chimene amayika makhasalingi. Makhasalingi amene aja amathandiza zoti achinyamata amatilangiza kuti achinyamata tingasove bwanji mavuto athu zimene zingatipangitsa ife kuti tisazitani tisaziphe. Komanso chachiwiri timapita ku makampu amene aja amatipangitsa zoti ife tisazitani tisaziphe. Fani makhala zoti tikukhala malo amodzi ndi azizathu osiyanasiyana, ndi makhalanso ndi nthawi yowunikana mmawu a Mulungu ndi kumalimbikitsana wina ndi zake kuti tikapanga vuto ikakhala zoti labwera vuto motere tikatere tiso tikhozosova motere. Ife ma communicators kwambiriso amene achinyamata timalimbikitsana wina ndi nzake kuti pamene tikukhala achinyamata chonchi ngati tili nkhawa zosiyanasiyana tipeze anthu amene timakhulupirira tafotokozere. Kaya akhoza kubwera ku mpingo kwafotokozera akuluakulu kandi abusa kandi ma elders kapena maudindo osiyanasiyana makamso mwina anthu amene amayang'anira achinyamata mu mpingo awafotokozera, ndipo amenewo ali ndi danga ali ndi kuthekera makamaka komuthandiza munthu uja pa mavuto amene wabweretsera. Mwina china chimenenso chimalakwira ndichonena kuti amene timauzidwa mauthengafe timatenga mauthenga aja ndikuapititsa kunja malo momuthandiza munthu uja tawezo zinthu uja tuzifalitsa ali sakuzidziwa zikatero munthu uja amaonanso kuti palibe chifukwa chokhalira ndi moyo. Ndiye ngati ino mpingo law yathu tsopano ndikulengeza kapena kumemeza kuphunzitsa akhristu nkhani ya mental health
kuyipa kodi komasunga zinthu mu ubongo zomasunga zinthu mutu ndikotani. Nkhawa ndi zimene zimapangitsa zonsezi. Ndipo yoti munthu akubwera ku church akuti kukhala pamodzi ngati achinyamata, kukhala pamodzi ngati mpingo ndi kumakambirana mu zinthu zosiyanasiyana, zimenezi zimathandiza kuti tikhale omasuka. Timasangalala imene timachitira zinthu ngati department ya achinyamata ya AY. Tikakhala umene timakhala ndi nthawi yokhala m'magulu misinkhu yosiyanasiyana ma-age amene tili. Mmene muja ni mmene anthu timakamasukirana kufotokozerana zina zonse. Nde tikhozonena choncho kuti ngati mpingo tikutengapo gawo lodziwitsa akhristu mu mpingo mwathu ubwino osaka chithandizo pamene ali ndi nkhawa. Tili ndi anthu amene anapita anatswirika mu nkhani ngati zenezi za psychology ndi zina zoterozo, amene amatha kuwathandiza achinyamata kapena anthu amene akuvutika ndi nkhawa. Kuyewayeso chimodzimodzi. Tamva achinyamata fotokoza mbali yawo imene amachitira. Tacheza ndi mtsogoleri wa klabu ya Pathfinder. Ndi klabu monga amene afotokozana kuti ndi ana achichepere kwambiri kuyambira zaka 10 mpaka na zaka 15. Age imene ndi age siovuta kwambiri imene ma decision anthu a age imene amakhala ovuta kwambiri. Ngati sititenga bwino monga amene afotokozera amatha kupanga ma decision osayenerera. Ndi watifotokozera makamaka mmene amachitira kuwalimbikitsa. Taonanso tayankhulanso ndi wachinyamata wina amene akugwira ntchito mu Central Malawi Conference ya mpingo wa Seventh-day Adventist amene ali ku department ya communication. Watifotokozanso nena kuti pamene akupanga communicate, pamene akuchita ma program osiyanasiyana akutenga nawonso mbali yolimbikitsa anthu kunena kuti akhale ndithu thanzi lawo likhale labwino, tichepetse mchitidwe umenewu omazipha. Nanganso pano mpingo in general kunena kuti akuluakulu a mpingo amaonetsetsa bwanji nena kuti anthu amene akutsonkhana nawo achinyamata akuluakulu onse akukhala ndi thanzi labwino. Timvenso kuchokera kwa akuluakulu a mpingo. Mpingo wathu ndi wadongosolo umaphunzitsanso ndi kulimbikitsa thanzi la magawo onse amene ndafotokoze, kuzimu, kuthupi komanso maganizo. Choncho pali mapulogalamu okhazikika amene ngati ife atsogoleri a mpingo timayesetsa kuonetsetsa kuna zoti tikuwatsatira. Ndithu amakhalapo masabata penanso mwezi wathunthu umene umakhala kamba za mental health. Pakaphiripa tayitanapo ndithu akatswiri a mental health kuti adzalankhula ndi anthu kuwalimbikitsa, kuwaphunzitsa kuti kodi angakhale bwanji ndi thanzi labwino la maganizo. Ndi mbali yathu yayikulu timayesetsa kupanga facilitate kuonetsetsa kunazo kuti anthu akuthandizidwa mu njira imene potsatira mapulogalamu amene okhazikika. Komanso kuposaposa nthawi zambiri thanzi la maganizo limavuta kwambiri pamene anthu alibe chiyembekezo. Ndiye mauthenga athu timayesetsa kuti azikhala amene akupereka chiyembekezo kwa anthu. Ndithu akulu a mpingo amenewo atifotokozera zimene akuchita kumbali ya mpingo kunena kuti achichepere akuluakulu potengera kunena kuti vuto limene likukhuza wina aliyense mu mpingo. Ndi akamba zimfundo zosiyanasiyana kunena kuti amakhala ndi misonkhano yosiyanasiyana imene amalimbikitsa anthu kunena kuti pamene akumana ndi nkhawa asafike pozichosera moyo yaye koma auze anzawo. Pomaliza titamva kunena kuti munthu amene akulingalira kunena kuti ineyo vuto limene ndinaloli lilibe yankho ndipo pamene ndafika apa inenso cha moyo palibe ndifuna ndichosere moyo, munthu ameneyi achite bwanji? Pali vuto limene munthu akuyenera likumpanga qualify makamaka kunena kuti azichosere moyo. Asakhale ndi mtima umenewo wayi. Koma chachikulu ndikukhala ndi chikhulupiriro kwa Mulungu okhala kumwamba, ndikumutulira nkhawa zathu zonse Mulungu okhala kumwamba. Ameneyo ndi njira yeniyeni imene angatithandize kuti ife tisaziphe. Komanso tiphunzireni kukhala pamalo pamene tingathe kupeza zoti tipo kagulu kuthandizana maganizo, kukhala kumalo kumene tilipo anthu osiyanasiyana osamakhala pawekha. Ngati uli ndi nkhawa uziyesetsa zoti zimutulira nzako kuti nkhawa vuto lako lija lizisolvedwa. Uthenga umene ndingapereke kwa achinyamata anzanga amene ali ndi maganizo ofuna kuzipha ndi uwu. Tikuyenera kuti nkhawa ikatipeza timakhala winense ndi nzake wapa mtima amene winense amamudalira. Utha kumfotokozera nkhawa zakozo kuti ine ndili nkhawa izi, ngati nzakoyo ukuona zoti sakuthandiza utakuza makolo ngati tikuwachitira manyazi itawapita kwa mtsogoleri wina aliyense kumfotokozera kuti ine ndi vuto ili kuti vuto lija lithandizidwe tisafike pozimangirira. Chifukwa yenera zoti tikazimangirira vuto sisolvedwa
tikangopsa ndi moto kumwamba. Kuti ndizoonadi tikukhala nyengo imene tikumana ndizobetchera zambiri ndipo sizikusankha achinyamata achikulire, ndipo ndizoona tikumamva nthawi ndi nthawi manyuzi kuti anthu akudzipha. Komano mmene anenera kudzipha nthawi zambiri kumakhala kuti munthu ukayang'ana kutsogolo sukuonako chiyembekezo china chilichonse. Nde mwachidule uthenga wanga ungakhale wonena kuti pambali pa mavuto amene tikumana nawo, komano anthufe monga anthu okhulupirira tizikhala ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu kuti palibe vuto limene angagonjetse. Chotero ngati lilipo vuto lina limene ndithu likutipangitsa kuganiza zochotsa moyo wathu, tizindikire kuti alipo wina amene akhoza kulikonza vuto limenelo, komanso kulimbikitsa kunena zokuti azitha kufikira, angakhale atsogoleri a mpingo, angakhale anzawo, angakhale anthu ena amene ali nawo kubanja, kugawana nawo mavuto awo. Adzapeza kunena zoti vuto limene amaliona ngati vuto lochotsera moyo, akagawana ndi anzawo, akamuza Mulungu, silikhalanso vuto kwa solution imapezeka. Akutilimbikitsa kunena kuti palibe vuto limene lilibe yankho. Pamene tili mavuto osiyanasiyana, mwina muganiza nena kuti ineyo ndifuna ndichosere moyo, phindu la moyo sindikuliona iyayi. Tadziwani kunena kuti chilichonse chili ndi yankho lake, vuto lililonse lili ndi tsiku limene lingazathe. Nkhawa ina iliyonse imene tili nayo tizionena kuti ili ndi mathero ake. Kumbukira nena kuti ndinali kuno mumzinda wa Lilongwe pamene mpingo wa Kaphiri Seventh-day Adventist unasonkhana pamodzi kupembedzera limodzi. Tipafuna tione kunena kuti pamene mpingo wasonkhana malo amodzi, pamene anthu okhulupirira Mulungu wakumwamba asonkhana malo amodzi, amalimbikitsana zotani kuchepetsa nkhawa zimene timakhala nazo, kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene akudzipha. Ndikuphira kuti mapeza maphunziro osiyanasiyana. Ine ndi Kenan Savala, ndiyamike kunena kuti muli pamenepo ndipo takhala limodzi mu program imene yapaderadera imene chilinga chake ndikuona kunena kuti role ya mpingo ndiyotani pa nkhani imene yokhuza mental health komanso kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene akudzipha. Yakukondwa mwa Yesu komatu kumvela.